Nɛr malä kɛ nhiam kä nathim kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ɛ kɛn kɔn wä rɛy ruacdan ban lat. Go̱o̱rä jɛn ɣöö dee yɛn subscribe kä Nuɔr Online TV. Kä dee yɛn nyuak kɛ nathim kɔ̱kiɛn kɔ dee yɛn lɛt in kɔn tin ba no̱o̱ŋ kä Nuɔr Online, dee yɛn kɛ cua liŋ agɔaa. Ɛn walɛ cäŋ kä 25 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Ɛn lɛr dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ci Governor James Wut Dhɔk, cɛ organization diaal jiök ɛn ɣöö dee kɛ ni diaal tin cuc rɛy wec kä Malakal nathim luny jɔk, dee kɛn kɛ luäk kiɛ bɛ NGO ni kiɛ organization ni tin kɔn tin kɛn luäk ɛmɔ kɛn kɛn thop, bɛ kɛ gɛk, cɛ jɛ lat inɔ. Ban ruac mɛ ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl agɔaa kɛ duɔ̱p dan dee cup lɔcdan kɛ jɛ. Nyuakä kɛ nathim kɔ̱kiɛn, kɛ bi ti̱ti̱ bi kɛn bakɛ cua mal a jɛ kɛ ni tin kɔn tin go̱o̱r kɛ jɛ nɔ dee kɛn kɛ liŋ. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ca lat ɛn ɣöö nɛ gua̱a̱th mɛ kuäär in di̱t ni jɛn rɛy wec kä Malakal kiɛ Upper Nile State. Wun mi cual kɛ James Wut Dhɔk. Jɛ ni diaal tin luaak kiɛ ji̱ humanitarian kiɛ organization diaal in kɔn la luäk ɛ thop kɛ cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö dee kɛn luäk, dee kɛn ɛ thop kä ni tin kɔn tin cuc. Ni tin kɔn tin luny jɔk rɛy wec kiɛ tin wee rɛy wec kä Malakal kɛ ɣöö cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ thil kuan, thil pi̱i̱ni ti gɔw kiɛ thil kuakni tin kɔn tin dee kɛn dhorkiɛn dee kɛn kulɛ yath piny kɛ jɛ. Cɛ na i̱ diaal jiök ɛn ɣöö dee kɛ luäk dee kɛn ɛ thop kä Wadakona, cɛ organization diaal cɛ kɛ jiök. Kɔ dee kɛn luäk ɛmɔ dee kɛn ɛ thop kɔ dee ni diaal kɔn tin cuc, dee kɛn luäk dee kɛn ɛ jek. Cɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ, ci nɛy ti cuɔp kɛ ki̱thni ɛ wä nhiam, cikɛ cup rɛy wec kä Malakal. Nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛy tɔ̱ cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ kä thilɛ luäk mi ca ka̱m kɛ kä Malakal. Kä rɛy wec kä Malakal kä ruaadɛ tëë kɛ organization ni kiɛ ji̱ humanitarian ni ti cuɔp kɛ 40 ɛ wä nhiam. Organization ni 40 ɛ wä nhiam ɛ wa rɛydiɛn, ci luäk ni organization kɛl kä ruaadɛ. Jɛn organization ni lanɛ ci luäk ci thop. Ɛn organization mɔ cualɛ, gua̱a̱th mɛ cualɛ Caritas organization. Jɛn organization ni lanɛ ci luäk ci thop kä ruaadɛ rɛy wecɛn wi̱ni. Kɛn organization tin kɔ̱kiɛn kiɛ NGO ni kɛn kɛ luäk kɛn kɛn thop. Organization mɔ kä ruaadɛ Caritas organization, a jɛn ci luäk thop ɔ kiɛ jɛn ci naath luäk ɔ rɛy wec kä Wadakona, kä nɛy diaal in kɔn tin ci luny jɔk kiɛ tin ci wä rɛy wec kä Malakal. Ca ruac mɔ kulɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kuäär ni Wut Dhɔk. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö any organization, any organization mi wëë tëë lo̱c cɛ luäk cɛ jɛ thop kiɛ cɛ nɛy diaal kɔn in cuc, cɛ kɛ luäk, ɛ thil luäk mi thopɛ kɛ ɣöö kɛ naath wa cuc kɛn kɛ thil kuan. Kä kɛn tekɛ kɛ jua̱th ti di̱t bä. Kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ mi wä tëë ca kɛ luäk, ɛn organization bɛ tëë ci luäk ci thopɛ. Organization mɔ rɛy wec kä Malakal kiɛ kä Upper Nile State, ba jɛ gɛk cɛ jɛ lat inɔ. Ci organization mɔ cɛ bi lɛ ŋot ɛ lo̱ lɛɛdɛ rɛy wec kä Malakal kiɛ kä Upper Nile kɛ ɣöö cɛ kɛn mɛ lɛɛdɛ cɛ jɛ lat. Ci kuäär ni Wut Dhɔk, governor, duŋ Upper Nile ci ruac mi cɛ jɛ lat. Ɛn kuäär ni Wut Dhɔk jälɛ kɛɛl kɛnɛ kuäär mi cɔal Peter Pal. Peter Pal jɛn ram mi dan la chairman kiɛ ram la kuäär kä organization ni cɔali RRC. RRC mɛ, cikɛ wä kɛɛl kɛnɛ jɛn ram dan la governor Wut Dhɔk rɛy wec kä Malakal kiɛ kä Upper Nile kɛɛliw. Ci kɛn wä kä Wadakona kɛɛl, kɛ ɣöö bi kɛn i̱ diaal in kɔn tin cuc bi kɛn kɛ guic. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ liŋ bä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ kuäär, kɛ ɣöö dee nɛy tin kɔn in cuc dee kɛ luäk rɛy wecɛn wi̱ni. Ci kuäär ni Peter Pal ram la kuäär kä organization RRC, ci ruac mi cɛ jɛ liŋ, mɛn duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛn ɣöö mi wä tëë ci organization ni diaal, ci kɛn luäk ci kɛn thop. Ɛn organization ba lat ɔ. Ɛn ɣöö thilɛ luäk mi cɛ thop rɛy wecɛn wi̱ni, organization mɔ ba jɛ gɛk kä cɛ bi ŋot kɛ lat rɛy wec kä Upper Nile. Ci kuäär ni James Wut Dhɔk, governor duŋ Upper Nile State, cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat. Kɔn nɛy ti ŋuan lo̱ŋ luny kɛ jɔk kiɛ wä kɛ rɛy wec kä Upper Nile kiɛ Malakal. Kä ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö ni diaal in kɔn tin loc rɛy wec kä Malakal, kɛ ni ti kɔn ti ci puɔt ni kɛ ruɔ̱n 2013. Kɛn ko̱r in pay tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Ruɔ̱n 2013 kɛ ni ti kɔn ti ci jiɛn mi ci civil war cɛ tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan ti ni diaal rɔ̱diɛn bar kä kɛmni kɛ ni tɔ̱ cik loc rɛy wec ɛn tämɛ kiɛ wek kɛ kɛl kɛɛli. Kɛn ni diaal in kɔn tin jiɛn rɛy wec kä Sudan, gua̱th ɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk jɛ kɛ pay ŋuan ruɔ̱n 2013. Ɛn tämɛ, ruɔ̱n 2024. Ni ti kɔn ti kulɛ loc rɛy wec ɛn wi̱ni ti la ji̱ Malakal kiɛ Upper Nile. Wa kɛn go̱r kɛn luäk mi di̱i̱t kä cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kulɛ thop kɛn itin kɔn ti la tin lɛt kä organization, kä organization diaal kä dee kɛn luäk dee kɛn thop. Kä organization bi kɛn ɔ kɛn luäk kɛn jɛ thop. Organization mɔ ba jɛ gɛk rɛy wec kä Upper Nile, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat kɛ kui̱ cuc kä mi naan cuc kɛn a rɛy wec ɛn wi̱ni. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ di jiök nɔ ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛt ti bi kɛn cu mal a cup kä ji̱ kɛ gua̱th dan ti cup kä jɛ. Bia tekɛ mal, bye bye.